Ilham dan para tuan guru, para asatiz, ingketnya jamaah hadirin hadirat, inaq irin inaq irat, sai saq ngiring beridap. Mudah-mudahan pade beridap selapuq nggih. Amin ya rabbal. Amut ngiring doang put beridap, put ndeq ngaji jaq miniq beridap. Nggih, mudah-mudahan saq pade beridap selapuqat nggih. Mudah-mudahan ilmu beromboq, usia beromboq. Mudah-mudahan beromboq usia, beromboq amal. Nendeq saq beromboq umur, beromboq dose salaq. Nggih, amin ya rabbal. Para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. ست خصال ما من مسلم يموت في واحدة منهن إلا كان ضامنا على الله أن يدخله الجنة. Base Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Araq enem base Nabi sallallahu alaihi wasallam, saq sai-sai mate dengan saq beriman seno leq salah sekeq leq saq enem niki, maka Nabi jamin tame surge. Sai jamin tame surge? Rasulullah sallallahu alaihi, dan yang terjamin siq Allah Subhanahu إلا كان ضامنا على الله تعالى أن يدخله الجنة. Maka Allah yaq jamin dengan seno tame surge. Dengan saq gaweq enem. Amun mate dengan seno mun gaweq saq enem niki, maka yen tame surge. Sai pertame, رجل خرج مجاهدا فإن مات في وجهه كان ضامنا على الله. Pertame, sai-sai mate dalam keadaan berjuang, berjihad fi sabilil. Orang-orang yang keluar jihad, tiang pelungguh mangkin nyeket jihad. Ndeq nape dengan lalu perang doang aran jihad. Nggih, lalu ngaji masih jihad, perang melawan hawa, perang melawan kebodohan, perang lawan males, males abot, tet mule laguq mut lawan. Nggih, lawan ape mun melawan? Abot, mun melawan ape? Males. Mun melawan ape? Setan. Ndeq side setan, setan. Setan saq araq eleq awak, awak sai? Awak pelungguh, nggih. Araq setan eleq awak niki. Ye, piaq jari abot. يوسوس في صدور الناس من الجنة. Ye, bisik-bisik ketoneq, nendeq lalu ngaji aneh, uni. Repot, belah am tie bemaku, uni. Okep tendan ujan, uni. Burung et bati ndeq menang jarin. Kalah siq godaan hawa. Nah, ie aran jihad. وجاهدوا في سبيل الله. Berjuanglah tiang pelungguh sami di jalan Allah. بأموالكم وأنفسكم. Dengan nggih jiwa dan harta. Ape siq berjuang jiwa dan harta. Letet ngaji, sugulat, kepeng templung leq peraras tie. Terus ape endah? بأنفسكم، بأموالكم وأنفسكم. Dengan jiwa, rage pelungguh saq dateng niki aran dengan berjihad. Doeq jihad niki, jihad melawan hawa nafsu. Jihad tiang pelungguh berjuang di jalan Allah. Tuan guru nyeken jihad, side masih nyeken jihad. Dengan lalu ngaji masih nyeken jihad. Dengan saq berjuang di jalan, ye dengan saq mate tejamin tame. رجل خرج, pertame baruq رجل خرج مجاهدا في سبيل الله. إن مات في, nggih, إن مات في وجهه كان ضامنا على الله تعالى. Saq kedue, para jemaah saq dewek tiang hormati dan dewek tiang muliakan, ورجل, nggih, تبع جنازة فإن مات في وجهه كان ضامنا على الله تعالى. Saq kedue, sai dengan saq tejamin tame surge, orang yang mengantarkan jenazah. Maka apabila dia mati, maka tiang pelungguh sami Ngan seno jaminan, tejamin tame surge isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalem tiang pelungguh perjalanan mengantar jenazah. Sai lalo betukaq mo iye tan mate tekubur, milun mate niah betukaq seno. Laguq jarang ngerja bedait nggih. Nah, laguq lalo betukaq rajulun kharaja. Nggih, rajulun tabi'a janazah. Dengan saq lalo atung jenazah mayit. Lalo jok kubur. Ni yang penendeq, yang pelungguh sami niki abot-abot lalo betukaq, mun araq dengan mate tukaq, milu. Nggih, mun mate tu nyeken betukaq, maka tejamin tame. Nah, mudahan saq mate berlalu betukaq, nggih. Ah, mame. Amun nine lalo betukaq. Amun nine jaq, nine endah, laguq mun nine jaq adin saq jagaq aurat, adin saq ndeq jari haram. Mun ndeq tao jagaq aurat, jaq iniq jari haram. Ah, araq kalen makruh, nggih. Makruh amun enges lalo, lalo jok tu kubur makruh. Ah, burung nak betukaq engat tuan guru sin enges lalo ni, ah, misal. Nah, babar harus side, lalo betukaq aja, ya lalo kemosan lalo, oh, menunggu. Ah, iya lalo, anu lalo. Lele, aye endeng, mulai lalo be betukaq tu. Yang penaraq aran jamaah ya Topa, yang penaraq aran jamaah macam, aran Hizbullah, Ampibi, aran kelompok-kelompok no. Nine endah milu kan? Kanggo milu dengan nine laguq dengan syarat harus jaga aurat, tentu kubur, nggih, jaga aurat. Nggih, lalo betukaq. Ye kedue dengan tejamin tame. Saq kepire lain ibu-ibu ketelun. Wa rajulun tawaddoa dengan saq wudu, fa ahsanal wudu, mempesolah, mempebaru wudu. Sempurne tan wudu, summa kharaja ilal masjid li sholatil jamaah. Nah, sai saq ketelu dengan saq wudu. Demen ndeqman be ngebang wayen mun wudu, ibu-ibu. Mo lalo sugul leq gedeng, lalo sembahyang jok masjid, lalo sembahyang berjemaah jok santren, jok musala. Ye, dengan-dengan saq sampin mate menuntan, lalo berjamaah din wah bain ndeq, maka dengan seno tejamin tame. Engan kembeq dengan seno tejamin tame surge siq Neneq, engan bilang jelo lalo berkunjung mengkedek jok balen ne. Bekedek be atur lalo ziarah jok gedeng Neneq. Mbe to gedeng Neneq no masjid. Ani paran diriq rapat kance Neneq, laguq din wah jok gedeng Neneq. Be langan merapat kance Neneq. Ha? Ape jaq gelaran masjid no? Baitullah gelaran. Ape kenen bait? Bait, rumah arti bait. Baitullah, rumah Allah. Nggih. Nah, mangkin amun tiang pelungguh mele jari tamunya Allah, kereng-kereng tu jok masjid, kereng-kereng jok santren, ini wah tetutup santren, ini wah tekunci. 24 jam tebukaq santren, nggih. Ah, mau pire kali mangkin jok masjid, jok gedeng Neneq. Araq sesekali seminggu, mame-mame sini bejumat doang. Ape serepot leq bale angkan. Lemaq jaq suruq pasang telekum ti balik te sembahyang, mai aku lalo jok masjid, base ibu, aku kadu kecopong monem. Kembeq bae aran mame-mame sini. Ayo nin I Zubaidi no ceritaken. Mun tendeq ngaji di tu ai sembahyang te santren nu ni. Ah, telu ni. Telu mame. Ngambe ye nak telu no. Ha? Berderet due. Ambe ye. Ijo kance poteq. Apaan poteq? Copo. Oh iye. Ah, due leq daye, due leq lauq. Ai. Enggak, kance. Subhanallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akbar, ngebang leq masjid. Solah unin tempuq. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Nggih. Hayya 'alas shalah, maeh pade sembahyang. Hayya 'alal falah, maeh kebim kemenangan, manik Allah Taala. Memilih jari dengan menang, milih jari dengan agat, ya, ape haq milik, maeh rapetan, manik Allah Taala. Aku epe rezeki haq memboyaq tie, manik Allah. Lepas pegawean tejuluq, aku boyaq pete, manik Allah, saq beng rezeki. Laguq lain-lain langat pete, nie nampun sulit rezekin. Coba tiang pelungguh merapet kance Zat yang mempunyai rezeki, ya Razzaq, ya Fattah, ya Alim. Ya Razzaq, wahai Zat yang Maha Memberi, nggih, Allah Taala, ya Fattah, wahai Zat yang Maha Membuka segala pintu kesulitan. Ya Alim, wahai Zat yang Maha Mengetahui. Coba rapat kance dengan saq epe rezeki. Coba rapat kance Allah, Zat Maha Pemberi rezeki. Laguq rezeki memboyaq hai beng em. Hai lo calet em. Ya perlu lo utang tutut em. Macam dan berutang, bilang warung tak utang. Dan sama liwaq. Barang nak tetagih. Ha, dengah nak menu no kena. Ha, side. Ha, mbe-mbe lain nak liwaq. Dan samal tu araq utang, tu araq utang. Ndeq jaq tetagih siq epen warung laguq idap nak liwaq tenu no. Dan samal. Coba rapat kance Neneq. Nginding dalam sujud. Nginding jok Allah Taala. Ye ampet sembahyang no araq metinding, "Rabbighfirli warhamni." Terus, "Warzuqni," kan? Ya Allah, ican kaji rezeki laguq berembe tama tebeng rezeki siq Neneq. Ande nak ite, ande nak maaf, maaf, ibu-ibu. Araq dengan tu, ibu-ibu. Ni wah ni deket lelung ni apar. Mako, ye lope. Mo ye unene, gamaq tuan guru. Mako kie lopek ni oleh wijen seni. Araq jamaah ketu. Eh, mo tu tok berutang, tu bank, tok nyablek. Kemance nak jari mako tiwuk kelelah kanun mo ujan, tuan guru. Bulapek, belek, kunin baraq telor toaq un. Aneh, ye uni. Ye uni ni nyeng. Eh, lapek. Baraq. Ayo uni ni nyeng. Ndeq no uni ni nyeng dengan. Orang beta kan dia sebut ni uni. Aneh mano? Ba, ndeq ni ye nah uni. Ni uni dengan seno cerita. Ah, jalan doang. Aye, entan lapek tuan guru. Eh, mun nani utang deman, bau siq saur untuk bank tuan guru. Oh, maku mangkin mun ndeq naraq aji. Mo ketuan, mun ndeq kene. Nani deme mentie ngeluh jok Allah Taala. Nggih, laguq tiang pelungguh tempuh siq Allah Taala, wah dateng mun ndeq kene. Nggih, wah dateng jok masjid, tundang siq Allah Taala araq pire kali jok masjid. Nah, iye pekene meno. Untung-untung masih irup pun ndeq kene, mako melopek baraq telor tok aneh, bayu uni ning. Ye no uni kene ngan jari. Ya aneh mako, mun ndeq untung hande te wi pelat on. Nggih. Lantaran kemben para jamaah ampet tepesulit baraq niki rezekin. Nani tiang pelungguh melen jari apaq-apaq laguq ye ruen Allah Taala mut peduaan kance dunie, mut peduaan kance due bande, mut kangenan mako. Ande nak manusie ampurayan, ande-ande nak ite kaye nak Allah Taala ampurayan jaq. Lelaek, wah pecek made baru mati. Maaf, maaf. Ite bempuh wayen ite maaf. Betempuh anak, ibu-ibu maeh anak ni laeq. Beli akan ni, beli atoat, aji penang ulun dengah. Mun ndeq, mele tepatiq sekali, due kali ndeq, lime kali. Ndeq naraq mempatiq hal lime kali, em tempuh, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, lime kali em tempuh. Coba side due kali em doang, ndeq tepatiq bempuh si anak, meleset tenu aja kerep. Awas, malik kone mau menginde kepeng jak tes munim. Allah Taala ndeq nuah baraq meno. Aye kene ibu-ibu, maka mangkin tiang pelungguh mut mele tejamin siq Allah tame surge, maka marilah kita wudu lalu pergi ke masjid salat berjamaah. Apabila mate dengan seno, maka dengan seno tejamin tame sur. Fa in mata fi wajhihi kana dhaminan 'ala Allah. Saq keempat, wa rajulun fi baitihi la yaghtabul muslimina wa la yajurru ilaihi sukhtan wa la tabi'atan. Saq keempat, orang-orang yang di dalam rumahnya tidak mengumpat orang lain dengan saq leq balen momot. Mun ndeq nuah umpat dengan la, ndeq nuah meriq dengan lain, ndeq nuah meriq jok batur. Maka dengan seno sampe mate, ndeq nuah girang umpat dengan. Maka dengan seno tejamin tame surge. Angkaq mudah-mudahan saq tiang pelungguh sami tekican side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq nendeq bae tekican demen umpat dengan. Momot leq bale ye wah solah niki ibu-ibu. Nggih, la yaghtabul muslimin. Ndeq tuah girang umpat dengan saq beriman. Wala, nggih, yajurru ilaihi, nggih, sukhtan. Ndeq tuah beng dengan salaq angen. Ndeq tuah beng dengan salaq angen, ndeq tuah beng dengan, nggih, fa in mata, amun mate dengan seno baraq niki ruen keadaan. Fi wajhi kana dhaminan Allah, meno pun juaq masih yan tejamin insyaallah tame sur. Angkaq araq tuan guru niki para jemaah sedaya tiang hormati dan muliakan. Tuan guru milu main dum, ya, main dum. Tuan guru milu main dum, ndeq betaroqan. Ndeq betaroqan, tuan guru main dum, ndeq betaroqan. Meni unin dengah, saq liwaq. Ndeq betaroqan, main doang, main. Main catur, main dum. Lawi lengeq jaq ruen memang. Lengeq jaq ruen, nah, tuan guru main catur, main dum. Laguq tiang begirak main catur. Main catur pade main dum masih betaroq anu, ndeq ganggu. Betaroq no ndeq ganggu ape-ape mun betaroq jaq. Nggih botoh betaroq laguq araq entah dit saq mut ya. Araq jalan saq anu masih. Laguq niki tuan guru, ye jaq main jamaq, main dum, main catur, sedih rurung. Laguq araq dengan main tu, mentelahan tuan guru no. Mentelahan tuan guru no mo milu no momot tu, milu. Milu momot, belian dengan main catur, main rokok, berokok. Belian rokok dengan main catur no momot, tulis sedih rurung. Oh, meni unin jamaah saq liwat no, ni laloq ma tuan guru milu main catur teu ni. Ini laloq ma milu main dum kance bajang-bajang seno. Entarun pegawean die. Andeqn betaroqan base tuan guru. Laguq ndeq ye naq rue maq milu congok keto. Nendeq paran diriq solah base tuan guru. Nie no main catur. Lasing anak angkaq kembeq em ndeq ngaji basen. Lasing die kance maq bandinganan basen tuan guru. Amun main catur kance pengajian jaq jaoq lin solah pengajian. Basen tuan guru. Salaq kance pebandingan basen tuan guru. Laguq meni entan tatiq basen. Mbe solahan dengan main catur kance dengan ompet batur? Aneh. Oh, manung. Solah main catur ndeqn burung nompat batur. Ye nampek tu taoq basen beliau. Araq lengeqan isin ie saq main catur ni base. Hai dengan saq mun ndeq main catur ye nompat batur, mu beleqan dose nompat batur, ane mun main catur jape ane main catur. Ndeq ie kancet. Nah, meni contoh mangkin. Mbe beleqan pahalen zikir, nah, iye kance maq banding-bandingan jaq solah. Mbe beleqan pahalen dengan ngaji kance zikir, beleqan pahalen ngaji. Mbe beleqan pahalen ngaji bace Quran, beleqan pahalen ngaji. Laguq mun ngaji kance main catur jaq, beleqan pahalen ngaji. Laguq aq bandingan nani, mbe solahan? Main catur atau ngompet? Solahan main catur. Iye basen tuan guru langsung teduq jamaah seno. Nani kamu momot, meleq bale, laguq baraq basen Nabi habar. Ngompet batur pur, om solahan main catur leq rurung seno. Engan kemben, al-ghibatu asyaddu minaz zina. Saran gibah ompet batur no berata. Ndeq beleqan dose nampuraya. Ndeq salah paham. Al-ghibatu, ompet batur seno, asyaddu minaz zina, beratan dari pegawean bezina meno. Beleqan daripada lebih beratan daripada dengan bezina. Mun dose jaq beleqan dengan bezina. Laguq ngompet seno para jemaah beratan tinding maap ojok dengan saq mut om. Paham niki? Angke iye ampun tuan guru, tuan guru laeq niki. Irian niaq main-main catur daripada niaq ngompet. Iye basen beliau, nendeq bandingan main catur kance ngaji dah sing ngebungul lem kamu base. Entah ka tukul no jaq sediah kebing ngerukuk, sediah kebing nanu, ade ndeq ngompet baraq dengan-dengan anu basen tuan guru. Ha? Ane adeq main catur ane ketimbang nang enem. Anu, amun lengeq bandingan kance saq lebih, amun solah perbandingan kance solah. Ni kamu lasing kembeq em ndeq ngaji tuan guru ni, kembeq em te tam tukul main catur sing kamu salaq bayu ni beketuan base. Solahan ngaji daripada maq tukul te tuan guru, lasing kebungul kamu base. Tetu solahan ngaji laguq salaq kance pebandingan. Mun ngaji lainan kance bandingan, mun saq main catur jaq bandingan kance dose dengan ngompet. Baruq seimbang. Ni jaq mun ngaji jari ndaraq kancen pade pahale. Ngaji beleqan pahale daripada sembahyang sunah. Ngaji beleqan pahale daripada zikir. Iye ampun laeq Habib Umar mun ngaji leq Habib Salim Asy-Syatiri, amun zikir beliau teketeh anu tedemak anu tesebek mun kapek kembareh zikir juluq base. Nah, pemut ngaji jaq bareh zikir juluq. Engan adeq paham ape saq tesampe, sampe. Amun enggaq anu engkah kaneh mo kelalu nyedi ni jaq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.